Pamiarsa, krama Desa Adat Kubutambahan margiang upacara nangluk mrana, bakti panerus miwah pakelem ring Pura Segara Desa Kubutambahan. Pamargin upacara puniki matetujon nyomia sakancan mala, baya miwah pinungkan ring jagate. Arahina sasampun rahina Tilem kawulu, panyiuan krama Desa Adat Kubutambahan ngamargiang upacara nangluk mrana, bakti panerus miwah pakelem ring Pura Segara Kubutambahan. Upacara sakadi puniki sampun rajeg mamargi nyabran warsa nganutin sane munggah ring dresta. Upacara kalaksanayang ring sasih kawulu ngantos kasanga, nganutin saking daging lontar Purana Bali Dwipa. Inggihan ring lontar puniki madaging indik pamargin sane patut kalaksanayang antuk nyomia sakancan mala, baya miwah pinyungkan sane wenten. Napi malih ring aab jagat sakadi mangkin, limbaknyane pinyungkan wiadin virus sampun sapatutnyane kadabdabin becik antuk pamargi niskala. Krama taler ngaptiang malarapan upacara inucap, krama sida manggih kasehatan miwah karahayuan. Tiosan punika, pamargin upacara kaaptiang sida ngamanggihin jagat sane imbang. Jadi pelaksanaan ini adalah upaya secara niskala. Kita ingin bagaimana mengupayakan tanggung jawab spiritual kita, tanggung jawab kepada masyarakat sosial kita, supaya mudah-mudahan atas upaya niskala ini menjauhkanlah semua gering, sesab, merana, tetumpur seperti yang tersurat di dalam lontar Purana Bali Dwipa. Harapannya jelas bahwa kita ingin mengajak seluruh komponen masyarakat Desa Kubutambahan untuk bersatu padu meningkatkan srada bakti, memohon kehadirat Tuhan Yang Maha Esa dalam manifestinya kepada Ida Betara Betari Sami untuk menetralisir kekuatan buta kala yang ada, terutama perkembangan adanya wabah virus dan lain sebagainya. Mudah-mudahan tidak kenalah kita, utamanya Indonesia, Bali, Kubutambahan, Buleleng, mudah-mudahan tidak kena. Jadi kita merupakan satu usaha secara niskala memohon sejalan dengan visi Taguna Bali, Nangun Sat Kerthi Loka. Nemonin galah nem sandi, krama ngamargiang pakelem ka tenganin segara, sane matetujon antuk nyomia sakancan mala, baya miwah pinyungkan sane wenten, antuk sida manggih kasukertan. Komang.